Intsholongwane yeeCorona izitshintshile iingingqi ezininzi. Oomama baseMpumalanga abathungayo benza umsebenzi omhle, benza iiMask zamalaphu abazithungayo ze banikezele ngazo simahla. Lamanina achitha ixesha lawo esebenzisa isakhono sawo ukuzama ukuncedisana nelizwe loMzantsi Afrika ekulweni ubhubhane wentsholongwane yeeCorona. So we want to recommend now much more widespread use of masks, and in this case we are recommending that people can use cloth masks. And cloth masks, we need to just try and make sure that there is a three-layer kind of thing. Isimemelelo somphathiswa wezempilo uGqirha Mkhize satsala umdla kumama uThuthukile Kabini ekubeni asabele kweli khwelo. Ithengihlezi kwafika into yokuthi mani siyabona eTV bathi asihelebheni ene mina anginalo ilwazi lokuthunga, angikwazi ukuthunga, yena umama lo uyathunga ene kanengi nokuthi ukhulumisa abaningi bakutshela ngemali ukuthi siyawathunga naswathunga kusiyawathengisa. Ngakhulumisana nomama ngathi mama bathi sibusisiwe ihlanza esiphako kunesamukelako sethu isandla khibe ngesiphako sihelebhe umbuso wekhethu. Umama uKabini kunye nomama uNesmasango ngumthungi bajonge ekubeni benze iimask ezi-150 ngosuku. Ngathatheka namathi eyebele nathi ke sihelebhe phakathi kethu. Akekho into ziyatshota empedlela ziyabachotela nabo. So abazosiphaso namna ngingenza singahelebha abantu phakathi khona ukuphila bakhona ukuphepha kule nto le. Sithi wuntshuke kulamanina ngomsebenzi wawo.